Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Deopani MAC Sorbon Telenga kedamtang arni arloso alam ke kepholok aputhak arloso pen puthot lamklar kachipiponthu. Karbi Anglong Autonomous Council pen kachetoi BJP pen Deopani MAC Sorbon Telenga kedamtang arni arloso aphan patu joisi oso chopathedet pu alam ke kedo pen police along lamhoi pidamdetsi non puthot arloso pen pherangke athengno lamklar kachipiponthu. Arloso pen kaningjepon ateng pulote neliphan inut banghini atum nangketoi alamsi neli lamhoi pidam nanglo. Lapen neliphan lapuson ke MAC Sorbon Telenga nangklemkle pusi ningjepon. Lasi lahai alam ke ahok kali pusi pherangke athengno ningjepon. একেবাৰে মিছা কথা, একো অপহৰণ কৰা নাছিলে তেখেতে। আমি নিজৰ ইচ্ছামতে গৈছিলোঁ। তেখেতৰ লগত 1-1.5 বছৰ লগতে আছোঁ। তেখেতে আজিলৈকে মোক একো বেয়া ব্যৱহাৰো কৰা নাই। যিমান দিনে আছোঁ, ভালকে আছোঁ। আপোনালোকৰ কিমান বছৰ হ'ল আপোনালোকৰ সম্পৰ্কটো? এইটো ইলেকশ্যনৰ পাছত নে ইলেকশ্যনৰ তাৰ আগৰ পৰা আছিলে এইটো? ইলেকশ্যনৰ আগৰ পৰাই আছিলে। এতিয়া আপুনি কি আহ্বান জনাব ৰাইজক? কি ক'ব মানুহ যিসকলে আপোনাক ধৰক কৈছিলে যে কেছ দিব, যিসকলে আপোনাক কৈছিলে, এই গোটেই ৰাইজৰ প্ৰতি আপুনি কি ক'ব এতিয়া? ৰাইজৰ প্ৰতি এইটোৱে ক'ব বিচাৰিছোঁ, গতিকে আমি প্ৰথমতে আমাৰ বাইদেউজনী এতিয়া লগতে আছে, বাইদেউজনীৰ লগত একেলগত আমি নাছিলোঁ, আমি বেলেগ বেলেগ আছিলোঁ। এই বেলেগ বেলেগ থকাৰ কাৰণে অন্য দলে এটা ষড়যন্ত্ৰ ৰচিছে মানে। আচ্ছা, ডাঙৰ বাইদেউ আপোনাক একে ঘৰতে একচেপ্ট কৰিছেনে? হয় ছাৰ। এতিয়া আপোনালোকৰ এটা সন্তান আছে? হয়, এটা সন্তান আছে। আৰু সন্তানৰ লগতে এতিয়া আমাৰ বাইদেউজনীয়ে আৰু আমাৰ ছাৰ, আমি এতিয়া একেখন ঘৰতে আছোঁ। তাৰমানে আপোনালোকে সমজুৱা যিটো ৰাইজৰ লগত যিখিনি কাম কৰিব লাগিছিলে, সেইখিনি কাম কৰা হোৱা নাই? হয় ছাৰ, সেইটো নকৰাৰ কাৰণে মানে আমাৰ বিৰোধী পাৰ্টীয়ে তেখেতৰ ওপৰত মানে এটা সুযোগ পাই গ'ল যে এনেকা কি কৰিম, আমি কি কৰি তেখেতৰ ভুল ওলাই পেলাই এই দলৰ পৰা তেখেতক মানে আঁতৰাবলৈ সক্ষম হ'ম, সেইটোৱে তেখেতৰ চেষ্টা আছিলে। কি ক'ব, আপোনাৰ স্বামীৰ ওপৰত বিভিন্ন অভিযোগ উত্থাপন হৈছে যে বলপূৰ্বকভাৱে এগৰাকী যুৱতীক অপহৰণ কৰিছে বুলি পেলাই, কি ক'ব বিচাৰে? কথাটো কিমান দূৰ সত্য? মইতো আগৰ পৰা একচেপ্ট কৰোঁ। আৰু মই জানো আৰু মই থ'বলৈও দিছোঁ, কাৰণ মোৰ কথা আছে, মোৰ তিনিটা ল'ৰা ছোৱালী আছে। সেইটো কাৰণে মই মানে তাক মই কৈছিলোঁ, মোৰ হাজবেণ্ডক কৈছোঁ মই যে এতিয়া থচোন বাৰু, মই লৈ আহিম লাহেকৈ। আৰু মই কালি আনিব লৈছিলোঁ কালি, আনিব লোৱা কাৰণত এইকেইটা হৈছে। এইকেইটা চব মিছা কথা। ছোৱালীজনীক মই একচেপ্ট কৰিছোঁ মোৰ ভণ্টিৰ বাবে। হৈ যাব। ইমানে ক'লোঁ মই। আপোনাৰ পৰিচয়? মোৰ নাম শ্ৰীমতী ৰেখা তাঁতী তেলেগা। আপুনি সৰ্বন তেলেগাৰ প্ৰথম পত্নী? হয়। এতিয়া আপুনি মানি লৈছে? মানি লৈছোঁ, মই একচেপ্ট কৰিছোঁ মোৰ ভণ্টি বাবে। আৰু সদায় এনেকা মিলি জুলি থাকিম বুলি মই একচেপ্ট কৰিলোঁ। Aro niphai 13 arni Deithor Mini Stadium asai hem along Duarbagori KSU Deithor Rongbonghat KSA chingrumpet pen tovar aputhak pherangke amei kangnipon. Deithor area malom organization atum kedo-an atum chelangpet pen pherangke amei kangnipon nangkok alamthe ke Deithor to Rongbonghat, Deithor to Arlong Chohu atovar kaheno ongsi nelitum pherangke amei ingnipon nangkoklo sitame under process bom tahailo. Sitame students atum kedam kevang kasiksak dokok amat nelitum pherangke amei ingnipon nangkoklo sitame EM Richard Tokbi aphan kasorsar kali pusi Deithor Head Branch President Longchong Bey pen ningjepon. News Desk Report, Karbi Anglong News. Rongbong, Daihuri pen ladak Deithor, Deithor pen ha Arlong Chohu sitame tovar kehingno asonsi itum thekponlonglo, lasi laso tovar kehingno ajok pen penang an kedam kevang, keso kachelang mate lo kacharli atum anta me kevang kedam tovar kehingno pen apor pen nangpalidun thekthe mate apor pen kevang gari motor tame ahut pen kehingno pon, tovar kehingno ajoine gari kehingno pon, school an nangpalidun thekthe pu tame nelitum khobor longponlo, lapen chethekponlonglo, lasi neli jasemet kachiningri ke lahenlo, nelitum lo charli asong pen kachiningri ke angsong, nelitum council atum aphansi chiningrilo, hadak council keja atum aphansi chiningrilo, lasi kethe keding atum, nanglitum jasemet la nelitum Duarbagori Deithor ahavar along prapjin pen tovar abang nangselam pon paprapji aphansi neli chiningrilo. Arlo arlo ke klembom tahailo, laso tovar aphuthak sitame, bonsitame non amat ke klemklepin asonsi theklong, lasi prapjin pen nelitum along tovar aphuthak abang, tovar le mesenlo pulo pute kacharli punon, hospital punon, keso ke-un-e kadokave asai keklem aphan tame akejoi kedam kevang joikelo pute itum joikeji asonsi neli ning thelo. Lasi neli council aphan jasemet chiningrilo, keja atum aphan, council keja kethe keding atum aphan prapjin pen itum Duarbagori constituency Deithor area tovar nangbonai pon parpap sate, sente an. Deopani Forest Beat atum pen Phanta athengpi kenepdunlong. Arni niphai 13 arni Deopani Forest Beat Office Account Beat Officer Rajesh Lekthe pen japonsi kaike ason patrolling kedambom apor ahut arni niphai 12 arni arni kangsam porphai 3 ra achitim apor malom Nambor Forest Reserve along beng 15 narlong athengpi Phanta kenepponlong. Adunthu Deopani Beat Officer pen nangkepachinidun ateng ke bangso athengpi kebipon ni 40 an dolo. Lapen bangso athengpi kanghu atum aphan abangke neplonglelang pusi nangpachinidun. Lapen bangso kanghu athengpi kerok abangphu atum aphan ruitar lipbomlang pusi Deopani Beat Officer Rajesh Lekthe ahin pen nangpachinidun. News Desk Report, Karbi Anglong News. Kaike ason athak nelitum patrolling duty kedam ahut Nambor RF West Block angkang arlo thengpi kepangsom thekdam longlo. Kadokave beng 15 an do. Labangso thengpi lake narlong mate koroi. Labangso thengpi theklok pen nelitum labangso thengpi abang puthot Forest Office mate dak Deopani Account Beat Office atum vanlo. Labangso aphuthak neli rat aphan pachini ninghang ke lahelo je non apor labangso pirthe along thengpi thengphrang nangkombomlo. Lasi labangso thengpi thengphrang kepajokji labangso arpu ilitum bangphutin alongsi do. Lasi labangso thengpi thengphrang kepajokji aphan pini itum kadokave kacherap akenangsot pusi neli alangtum aphan pachini ninghang. Lasi pini kadokave aphan choningri lahelo, lapuson thengpi kanghu akam keklem kedetji aphansi nelitum ahin pen choningri. Lasi nelitum department hoi pen lapuson kanghu thengpi mate kanghu un ahut jongsi itum kelonglo putangte alangtum non labangso pirthe along aron kesodak pen itum kangsai pedoponji. Lapen nangli